Знаеш кој жико? На овога пишем стално за... Саќа пишем на овога и ќе дам му детали да избацуе на нова на... У Спортнет. Оу, оу, како си? Ви смич. Мапа ги води. Кви си па имали изворци? Они бе не мога, ни они уворат бе горе. Извор. Добар, добар тим, све млади. Чиде у нишку зону. А, чимо? Пусти чака. Кие ви лежила, деветката? Деветка и седмица. Кога ви сядали још еден? Ева, тоа е резултат онда. Тоа е резултат, луѓи. И мало и да се опуштиш и све. А, да се опуштиш да примиш после... Те ти Иване лопта туа, чеки ту Иване. Добре, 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 добре. Овако, батерајле! Нема опуштање, него само... Туа, туа, ронда, ќе чекате, туа. Ајде, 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 крени се! Сашо... Стани, стани, стани! Види, стани! Ако, ако! Ево ги нас, ево ги нас! Тако е, браво! Браво, Петко! Ово е то! Позиди бе! Ей, дешо! Дошо, ајде ми мрдена там на вапе! Гоќи му де! Тако е! Одиграј, одиграј! Ајде! Ајде, друга Иван! Браво, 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 браво! Иди, Иване! Браво, добро, добро! Добро! Dobre, Pidle, bravo, dečko, odmori malo. Saša, ti, Saša, ti, Saša. Sašu, prije ga, prije ga, prije ga, prije ga, prije ga, prije ga, Чега! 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 Боле, боле! Боле!